tek hiam o, i channel panin ah kimuak zel hang ei. Tuni hot news mahmah nih khawng om in ah tuate genna nei pak ni in maw. In ah, news khawng ah zong a mu khin zong om ni hang in ah, KNU le KNLA te in ah a kipawlpihte uh tawh hih Mawtawng khua khuapi le SM te i camp a galphual uh na sut zo in ah, amau khut sungah na koih zo in ah, tua bek hi lo in ah galmat, Min Aung Hlaing galkapte galmat 43 le galvan honpi khat zong ka ngah beh uh hi ci in ah, tua bangin ah thusuahsakna hong nei uh hi maw. Hih Tanintharyi taing sungah om ahi Thailand le Kawlgam gamgi Mawtawng khuapi a om ahi hih ukna buluh SAM te i galphualpi pen KNU le KNLA makaite in ah kipawlpihte tawh tuni November 14, 2025 ni in ah buluh khia bek tham lo in ah SAM galkapte 43 val le thaupi MM 120, namte nih, tak ciangin ah thautang 187, machine guns khat, tak ciangin ah 60 MM lawng thum, RPG lawng nih, ngasa mei, fish tail maw, mal khat, ciang thauneu mal 36 le thauneu nam tuamtuam a lompi in ah ngahkhia cih thu pen hih Force for Democracy, Federal Democracy, FFD te in ah tua bangin ah pulakkhiatna hong nei uh hi. Hih KNU le KNLA te in ah a kipawlpihte uh tawh hih bangin ah Min Aung Hlaing galkapte i galphual Mawtawng a om hi a galphual uh a camp uh pen a lakna uh ah a phual bek hi lo in ah SAM galkap 43 hing mat in ah, tua mihingte, SAM galkapte 43 bek hi lo in ah thaupi MM 120, namte nih a kipan mede, thau neuneu a tuamtuam ci ni. Tua bangin ah amau nan van, i galvan maw, i lennet pen na ngah thuah uh cih thu pen FFD te in ah tua bangin ah pulakna hong nei khia uh hi. Hih Mawtawng kikaptuahna tawh kisai in ah November 11 ni a kipan in ah kikapto hi a, tuni November 14, 2025 zingsang tung in ah Mawtawng khuapi pen SAM te galphualpi camp kilakhia zo banah Mawtawng khuapi zong kilut zo in ah thuneihna kinei zo taktak ta hi ci in ah hih FFD Drone Force pawl in ah genkhiatna hong nei uh hi. Hih Mawtawng khua galphualpi lakah lakna pen Karen National maw, KNL Army, KNLA Army te maw, tak ciang KNDO, tak ciang PDF, ciangin ah BPLA, FFD Drone Force le hih Revolutionary galkapte kipawlkhawm in ah gualzawhna la thei uh cih thu pen FFD te in ah genkhiatna hong nei uh hi. Hih Min Aung Hlaing te i galphualpi lakna pen hih KNU le KNLA amau teng bek hi lo in ah a kipawlpihte uh ahi hi lai-ah, KNDO, PDF, BPLA, FFD, Revolutionary galkap hih i Dawlanyi te maw, tua teng amau na kipawlkhawm in ah a nak khop uh ci in ah hih FFD te in ah gen behna hong nei lai uh hi. Hih Thailand le Myanmar gamgi ah sumlutna phualpi khat hi in ah a beisa kum 35 sung pen hih Kawl galkapte i a ukcipna pan in ah tuni November 14 ni in ah mipi galkapte i khut sungah hong tung taktak ta hi, suak taktak ta hi ci in ah i gen behna hong nei lai uh hi. Hih Mawtawng khuapi kikapna ah SAM galkapte a tawm penpen 50 val Thailand gamah taimang uh hi ci in ah hih Thai kumpi thuneite in ah tua bangin ah genkhiatna hong nei uh hi. Hih SM galtaite a tawm pen 50 val Thailand gam ah gam ah galtai in ah a om uh pen Hittite kumpi in ah a theih tak uh ciangin ah, a thaute uh sutkhia in ah hehpih huai sa uh maw. Hih galtai a om Min Aung Hlaing galkapte pen et tak uh ciangin ah, theih tak uh ciangin ah hehpih huai sa uh ahih manin ah hih Thai kumpite in ah na na kemcing phot hi cih thu zong kigen hi maw. Tua hi ciangin ah hih kikaptuahna pen a si zong om, a liam a bai zong, tua bek tham lo in ah a hing mat uh zong om, tua bek hi lo thauvui thautang tampi zong na na ngah uh maw. Tak ciangin ah, a si lo teng, mat a thuak lo teng ahih leh Thai kumpi, Thai tawh nesat ah amau na na galtai in ah mi 50 val bang galtai uh ci maw. Tua pen hih Thai kumpi lamte in ah a theih tak uh ciangin ah hehpih huai na sa in ah amau na na kemcing phot uh hi ci in ah hih gamgi a thuthak saite in ah tua tung panin ah tua bangin ah kiza hi ci maw. Tua ahih manin ah, tu laitak pen Min Aung Hlaing in hih thu a theih tak ciang bel bangci bangin a ngaihsun tam maw. A khasia peuhmah tam, a heh tam maw taw. Heh peuhmah ding ahi ve maw taw. Tua ciangin ah hih lai-ah a zom ah pen tuni mah in ah, Kali sungah, Kalaymyo sungah mun khat ah hih SAC le SSPC te in ah, bom pawlkhat na na khian maw. November 14 tuni ni mah in ah SAC le SSPC te in ah Kali gam sung mun pawlkhat ah bom khiat kik hi ci in ah hih zaw a lithan in ah genkhiatna hong nei hi. Bom pen vanleng tawh nih vei hong khiat in ah, khiat khat in nih ta hong khiat in, a kigawm in ah bom li hong khiat uh ci in ah genna nei uh hi. Bom hong khiat masak pen nai 12 AM hun pawl hi a, a nih veina pen ahih leh nai 1 PM hun ci in ah genna hong nei a, hih vanleng ahih leh pen Tada-U lam pan a hong lengkhia ci in ah hih zaw a lithan in ah genkhiatna hong nei hi maw. Tua ahih manin ah Min Aung Hlaing ten zong a koikoi ah, a munmun, a khuakhua ah bom khiat citak in ah a na khia uh hi maw. Tuni zong Kali mun pawlkhatte ah Northern lam ah maw, bom a khiatna uh a na om hi. Lungdam ei le guai, tuni hot news tua gel ci pak ni na maw. Ai video te thang pia lungdam ei. Tak ciangin ah a zom ah, ZPCC live pan in ah thugen ahi, Pu Peter in ah thugenna, amah bang thu gen hiam cih leh, hih ZPCC le Zogam Charter hong langpangte pen a ngaihsutna uh ah dawi om hi ci in ah, aman tua bangin ah a genkhia eu, a genkhia ngam ngiat hi ei maw. Tua in ah ama i thugenna tung ngai ni in ah, ama i thugenna tungtawn in ah na muhzia, na comment nop leh, hih YouTube comment ah, channel ah comment leh, hih video ah comment leh cin maw. Kha le guai, lungdam ei le video te en to suak ni maw. Pathian in thupha hong pia in ah tuni zingsang khuavak siangtho phate hong musak in ah, tuni in ah hih ZPCC media pan in ah thu le late gen kik thei ding in ah hun hoih hun pha hong pia biakpa Pathian tung le makaite thu hun hong pia hi. Makaite tungah nakpi takin ah lungdam hi hang. Nidang dan in ah hih ZPCC live pen Van Lai Cing min tawh hi lo in ah, media te tung pan in ah, media te i live pan in ah Van Lai Cing ten thu a gen hi zaw ta ahih man in ah, a mipi a kuamah takin nong theih ding uh maw. Tua khat hong theisak nuam ing. A masa in ah, hun, hih leitung mun tuamtuam a om Zomite a diakdiak in ah 2021 gam hong buai ciang in ah, Zogam galkapte panpih nading in ah, supporter hong kipuankhia in ah, tua lai zong honpi khat hong lut in ah, tua panin hong piangto in ah, ZPCC hong piangto in ah, ZPCC nuai-ah fundraising committee ding honpi khat hong om in ah, kiguangto in, kipawlna khat kibawlto hi. Tuate in ah tu hun ciang in ah ZPCC hong langpang in ah, ZPCC hong nawlkhin in ah hong langto in ah, zun zong ek zong hong sim loh zenzen hang in ah ZPCC pen tu dong tu khet lo in ah dingtang takin ki-om hi. Tua banah amaute i kam panin ah hong gingkhia hi. ZPCC pen, ZPCC in sum le pai vai hong gel kei hen la, hong buaipih kei hen la, ZPCC in thu le la bek hong buaipih hen a cih kammal tampi tak om ahih manin ah, a kuamah tekin i zak phatphat ding ah, ZPCC i cih pen a taktak a ZPCC nuai ah fundraising committee a om bek hi a, ZPC ngiat in ah, ZPCC ngiat in ah sum zong in ah sum le pai vai kai het lo hi maw. Tua khat i telsiam ding, tu laitak ah ZPCC makai cih khempeuh, ZPCC cih khempeuh pen fundraising hi peuhmah lo hi. Tua ahih manin ah mipite i telsiam ding maw. Tu laitak in ah tua huhau in ah ZPCC tungtawn in ah sum hong kipia nuam lo, sum hong kipaisak nuam lo, tua pen ZPCC muhdahna bangci dih a, khaici a tuhte hang vive ahih lam kithei mahmah hi. Tua ahih manin ah Zomi khempeuh in ah kuamah peuh in ah i theih ding ah, tu laitakin ah nong sum piak uh, ZPCC tungtawn a sum nong piakte uh pen laibupi tungah kiciamteh ding a, hoihtakin kiciamteh ding a, computer kiciamteh ding a, laibupi tungah kiciamteh ding a, ni khat ni ciang nong dot hun ciang in ah a kilak thei sitset ding, kei siang pan a hong kikhakte zong, kei siang ki-apte zong, hong kilak thei sitset ding kiciamteh hi. Mun tuamtuam a na khakte uh ahih leh bel, ahih leh, ko theihpih lo maw. Nidang ciangin a na kan kik nuam uh zong koi lai pan a kipia hiam, koi ci hiam, a receipt te koi lai ah om hiam, bang ni bang kha an tua ah koi lai ah kikhak hiam cihte na dot nop uh hangin a mun dang a na khakte uh ko theihpih kha lo hi ung maw. ZPCC tawh a kizom ko fundraising committee te bek in ah ko kiangah nong piakte uh kiciamteh hi. Gentehna in ko ka si uh zongin ah Hong kilam ni ciangin ah, ka dam lai uh leh tua ni ciangin ah mipi maitang tektek ah, ZP pangin ah na min na puam uh lo in ah thu a gen ding ka hi uh hi. Tua hi kei zongin ah, laibupi sungah kiciamteh in ah a khang a khang in ah na min uh mang ngei lo ding hi. Ahi zong tu laitakin ah Zogam le Zomi a ding ci valval napi in ah, a diakdiak in ah Zogam le Zomi a ding, Zogam galkapte a ding ci liang in ah mipi tungah khem in ah, khangnote tungah sum dong in ah, Zogam galkapte paulap in ah sum dong in, Zogam galkapte tungah ap lo pawlkhat om ahih manin ah tuate zong hoihtak pilvang un. Mipite in na sum piakte uh Zogam galkapte tungah a tung mah hiam? Zogam galkapte in a ne kha mah hiam? Zogam galkapte in a ngah mah hiam? Zogam galkapte ding na piak pen Zogam galkapte mah in a ngah hiam? Cih na kan un la, Zogam galkapte tungah a kipia lo ahih leh tua pen mipite na tel ding uh, na piakna uh, na sum uh maw, na sum piakna mun uh pen hoihtakah na kan mahmah ding uh kisam ding hi maw. ZPCC in pen tuni ciang dong i gen sa mah bang ZPCC nuai-ah fundraising committee in ah ZPCC tungtawnin sum kikhak in ah tuni ciang dong i fund neih khempeuh kikhak ci mai ni maw. Ciang gen mahmah ni ci leng, mite bangin ah a tu 20, a tu 30, a teng khat cih bangin ah kikhol het lo in ah neih zahzah kikhak in ah, tu dongin ah neih loh pipi mah in ah kidong tantan kei in ah mate, i fund sum om tha om het lopi nangawn in ah kidong tantan in ah kikhak hi. Tua ahih manin ah Zogam le Zomi it takpi ing a kicite in ah, Zogam galkapte it takpi ing a cite in ah hih lai-ah sum hong khia un. Pasian in Zomite hong hu dingin, Zomite hong kem dingin ah Zogam galkap hong pia hi maw. Zogam galkap hong pia hi. Zogam Zomi hong hu dingin ah CNA te pia lo hi maw. CNA te hong pia lo hi. CNA te pen i galbawl nai zong hi kei, amau pen Zomite minam galkap hi lo hi maw. Chin a kici khempeuh a ding hi. CNA te zong poi lo, amau pen Chin a pomte a ding a galkap hi. Ahi zongin ah Zogam galkap i cih pen tu laitakin ah Zomi a kici khempeuh a dingin ah hong kipiakhia, Pasian hong piak ahih manin ah i galkapte phungvuh ding hi hang. A diakdiak in ah gentehna khat hong gen ning in ah, tuhun tu laitakin ah Zomi sungah Zogam galkapte hawmthawh mahmah in ah a phun thansan tampi tak om hi hang. Zogam galkapte in ah sum le pai kisap ciang, thau hi thautang kisap ciangin ah gunpiau zanga suangtang bangin ah thau hi thautang tawm thei lo hi maw. A thau ding uh singsui tawm in ah bawl thei lo hi. Tua ciang sum le pai kisap ciangin ah nahteh bangin ah lo thei lo hi. Tua ahih manin ah Zogam galkap hat kei, thanem lua, gina kei sam ei, gal lel nungkik cih khawng peuh a a kokote in ah, a hawm thawhthawhte in ah a hat nading hanciam ni, piakhia ni maw. A hat ding deih mahmah napi hang, thanem sa mahmah napi hang, a taw pan a tawsawn nuam lo in ah, nungthuap nuam lo in ah, a hat nading a vitamin pia nuam lo in ah, Mate, tang khat tui vive a om den kei mawk hi in ah, tua bang hi lehang, a tawpna Zogam galkapte nangawn pen nang kampau nang gu tawh kamciat lawh thei hi. Tua ahih manin ah Zogam galkapte it takpi ing, Zogam galkapte in Zogam le Zomi a dingin ah na hong sem ding, galte hong nang ding a, Zogam suahtak nading, Zomite suahtak nading vaihawm ding hi cih na deih a leh Zogam galkap khat bek om ding hi. Tua pen ZRA le EC hi ding hi maw. A dangdang thautawite peuhmah ko Zomi Movement, Zogam Charter a lencipte in ah a dangdang thautawite pen ko Zogam galkap a sim ngei lo ding. Hankhuk sung ka tung dong un ah ko sim lo ding hi ung maw. Hong kipan khia kei un. Hehpihna tawh. Tua ciang Zogam galkap thanemsak thei ding kipawlna zong hong pang, hong ding khia dah lel un maw. Hong ding khia dah lel un. Hong ki-support lo ding hi. Tua ciangin ah tulai i Khamtung gam khawng ah zanggam a ci mai ni in ah lawi tawh bawng tawh lo kikho hi. Lo kikhawh ding ciangin i gante pen gilvah takin kivak a, an kipia a, a thahat theih nadingin thaza tampi kipia hi. Gan gawm ngeungau khat pen mate, tha om het lo khat tawh lo na khawh hangin ah cikmah ta in ah tun lo ding hi. Tua na gan na lo khawh nading, na gan pen a thahat ding na deih a leh, na deih taka hong sem zo ding na deih a leh, R2C na piak kul hi maw, vitamin na piak kul hi. Tua ciangin ah nasep hong hat ding a, na deih bangin ah na zang thei ding hi. Tua mah bangin ah Zogam galkapte zong hat kei, hat kei cih leh ken khawng a sawn paih tawh thuah lo ding hi hang. Hat kei na ci a leh a hat theih nading sum le pai kisam a, tua sum le pai a om ciang thau hi thautang kilei thei a, an nek tui dawn nikten puansilh kilei thei hi. Tua ahih manin ah Zomite in ah Zomi galkapte, mate Zogam galkapte hoih takin phungvuh ding hi hang. Kisuan nading om peuhmah lo hi. Tu laitaka a omsa khat phungvuh nuam lo in a thak khat na phu hangin ah ek bang lel ding hi maw. Ciang gen in ah a omsa khat phungvuh nuam lo pen a thak khat na phu hangin bangmah tangtun lo ding hi hang. Tua ahih manin ah a omsa phungvuh ding hi hang. Kim le paam panin ah huih lengsawn ahi zong thu lengsawnte hangin ah Zogam galkapte mukhial lo in mate, mukhial lo in ah amaute thanem nadingin ah koko lo ding hi hang. Amau zong hih theih tawpin hih hi. Thasan theih tawpin tha hong san uh hi maw. Tua ahih manin ah Zogam galkapte a hat theih nading, a cidam theih nadingin ah, tua ciangin ah lungsim citak taka Zogam le Zomi a ding a kiciam mah bang hong sepsuak theih nadingin ah thu ngetsak ding hi hang. Ei pawlkhat pen thu ngetsak ban, thu ngetsak gen lo a, Zogam galkapte hat lopi, makaite zong gina lopi hong taikhia lel ve cih khawng peuh a tam khawng om hi hang. Tua dan a mi kiciamna khat a pelh ding a, mate citsa phauh ding zah dong a samkhiate zong ni khat ni ciangin tua Zogam galkap a taikhia pa i kamsiat banga kamsia ding hi uh ci maw. Tua zong na ciamteh vo maw. Mi sisan naisan tawh kiciamsa khat luang a, kiciamsa khat, Zogam le Zomi a ding a kiciamsa khat pen a lungsim nawngkaisak in ah, thanem nadingin ah thu gen, thu hi lo lo gen in ah na sapkhiat a hih leh ni khat ni ciang tua nu tua pa thuak dan in ah nang zong thuak ding hi teh maw. A gu, a kiciamna gu a thuak bangin nang a samkhia nu, a samkhia pa zong thuak ding hi teh. Tua pen na theih ding kisam mahmah hi. Tua ciangin ah nung deuh a, nung deuh a, mate, ZIC, ZIP, IZP, IZPC a kici mate, leitung bup, leitung bup khawmpi KL, ZIC KL khawmpi dan a mate, leitung bup khawmpi Malaysia vaihawmna vai zong gen ni. Tua vai zong Zogam Charter, ZIC KL khawmpi uk nuam in ah, tua tuh nuam in mate, tua kheng nuam in, tua haza in, tua kheng dingin ah, tua khek dingin ah IZPC hong bawl sawm uh hi. Mai kum sungah maw. Tua vai zong hoih takin gen ni ci lehang nak maizum huai mahmah hi. ZIC KL khawmpi sungin ah bangteng kivaihawm a, kua teng pai hiam? Tua hun lai-in tu laitakin ah diakdiakin ah CDM Sihzang sung pan a makai zong pai kha inteh. Tua ciangin ah tu laitaka Zoland sung pan a makaite zong pai kha inteh. Tu laitaka i Zomi sungah thautawi khat mah hi, PDA sung pan a makhaite zong pawlkhat hong pha kha inteh. Tua khit ciangin ah i CDF Tonzang pan zong i sanggam Zote sung pan zong hong pai kha om ding hi. Tua ahih manin ah tua hun lai-in tun 2026 ciangin ah IZPCC na bawl sawm, IZPC na bawl sawm uh hang, tua hun lai 2019 lai-a ZIC keel khawmpi a hong paite pen hong pai nawn del lo ding hi maw. Tu laitakin ah ZIC keel khawmpi le Zogam Charter hong simmawh koko pen ciang gen mahmah leng namdangte hi peuhmah lo. Zolandte in hong ko kei, hong simmawh kei maw. Ciang gen ngei. Zolandte in hong simmawh kei, hong kosak kei. Bang hang, amaute mah tawh kivaihawm hi ven. Tu laitakin i ngaihsutna kibat lohna hanga thautawi tua mah i om hang, tua hun lai lung kihual a mate. Tu laitaka Zoland makaite nangawn tua hun lai-a meeting ah na kai ve. Tua hanga amau zong ko lo. PDA a kiciten zong ko ngei kei e. CDF Tonzang a kiciten zong ko ngei kei. CDM Sizang a kiciten zong ko ngei kei. Hih Zogam Charter le ZPCC maw. Ahi hang hong ko tektek pen ZR le EC support sung pan migina lo, dawi lut, dawi lutte ci ziau ni maw. Dawi lut, dawi lut zah dong a ka ngaihsut ahi ve. Migina lo teng ahi ve, hong ko ko. Ciang gen leng maw. Kuamah dang hi lo, hih ZPCC le Zogam Charter hong nawngkaisak pen kuamah dang hi peuhmah lo. ZR le EC it ing a kici ci, Zogam it ing a kici ci pawlkhat sung panin ah dawi lungtang a pua, dawi a sung vua dawi lutte hi. Hong langpan maw. Na zak nop taktak uh leh hong pan phot vo. 2026 ciang hong kipan phot vo, bang ci hiam maw, en to ni. Zoland ten zong panpih kenteh. PDA ten zong panpih kei vak, kuamah zong pai kenteh. Sanggam Sizangte zong pai kei vak. Sanggam Zote zong pai kei vak. Tua nong pat ni ni un i minam sung kipumkhatna pen, kitapkhapna tampi tak kiphelkhapna hong piang zaw ding hi. Na ngaihsun un maw. Nak maizum huai mahmah hi. A omsa Zogam Charter, Zogam Charter 2019 ZIC keel khawmpi a kigelkhia. Tu laitaka Zoland sung pana makai pawlkhat in zong tua lai-ah a na gel lakah pha kha. Tu laitak thautawi tuamtuam sunga te zong a makaite uh na pha kha ding. Tuate nangawn in zong hong do het lo a, amau zong tuni ciang dong bangmah pau lo a, hong pom ung a cih ngap lo hangin ah hong do het lo hi. Tuate hong pai peuhmah nawn lo hi, 2026 ciang. Tua ciang tu laitaka Zomi Movement a lian tinten te zong pai nawn lo ciang gen. No kua teng tawh bawl sawm, koi lai bet sawm. Nak maizum huai mahmah hi. A omsa khat kong buh ning ci lo a. Mate, ka gengen sa mah bangin ah, kua lai-ah i huan sung khat ah thawhbat kung khat tuan hi ve. Tua pen mai kum a hong ga ta ding khat pen vul ningniang, tui piak ding a kisam a vul ningniang ta pen. Tua pen tui buak ziau lecin mai kum a a kine thei ding khat pen bel tui buak nuam lo in ah, a thak khat, a kung no khat la in ah, mate, a no khat la in suan tawm. Tua na suan tawm a kung pen bang hun ciang kine thei ding? Tui a kum bangzah ciang hong ga ding a kine thei ding? Tua ciang tua a ga ma in gan in hong sik cilsak thei, nisa in hong kap lupsak thei, mate, lungno in hong neksak thei hi. A kikal ah haksatna tampi om thei hi. Tua sangin ah dena a mai kum a hong ga ta ding, a ga na nek theih ding khat pen a vul ningniang, tui a kisam a vul ningniang khat pen tui leh inla, tui buak inla hi lecin mai kum a ne pah lel ding ve cin. Tua pen bang haksatna om ahi a. Tua ciangin ah online sungah ka zak le comment sungah ka zak mun mahmah. Lai ka pawt ciangin ah ka comment sungah zong ka muh mun mahmah khat. Na ZPCC makaite un mi thu kuppih nuam lo, mi thu ngai nuam lo, mate, mi tawh kipawl thei lo hi ci. ZPCC makaite tua zah dong a kikha thei kuamah om kei. A pua pan ka lut mai-in ah ka ngaihsut sang a sungah ka lut ciang nop zaw lai hi. Maw, hong setsan dan makaite lungsim a picin dan. Makaite na thu hong ngaih ding na deih leh, na thu hong man ding, na thu gente a lut ding na deih leh, mate, hong muan ding Deih gente amau bil ah a lut ding a deih leh amau thu mang masa in, amau nung hoih takin zui masa in. Makaite in zong hi. Makaite muan ding a om lopi khat pen makaite in bang nop mah pan mun ding maw? Zage a muan mi khat ciang zage ngah. Tua mah bangin a i maite thu makaite in muan ding a makaite Zaknop mahmah ei, Pu Peter thugente kician mahmah ei, tu laitakin ah. A beisa kum thum kum li sungah zong ZPCC, ZRA EC pen online social media tungah mataw facts tawh ahi zongin ah, ID min pha lo tawh ahi zongin ah genna tampi om kha mah ding hi. Ahi zongin tuni-in ah i makaite hanciamna tawh i gam i lei a ding na kisemsem a, i gam i lei a ding i kalsuanna i lungtupte kisem toto hi. Tua ahih manin i minam nasepna ah hong kikengsiah ding, hong kigensia ding, nasep hoih zong minpha kipia lo mai thei ding ahi zongin ah tuni-in i nasemte, i makaite lungkia lo ahih manin mainawt in kalsuan veve ding hi hang. Tua ahih manin i Zomi movement pen a kim i pam ah mataw i muhdan, i sandan a kibat loh hangin ah a Zogam Charter a sang veve sung pana a gensiate in ah hong lehgen hi zaw hi cih pen i telsiam ding thupi hi. Kicing hi a cih tawh, kicing lo hi a cih tawh, kisam hi tua cih a cih tawh, dena Pu Peter Kim gen mah bangin a tamzaw a gensia pen a Zogam Charter pom, KL Kuala Lumpur khawmpite pom ahi zongin tua sungah nasemte in ah amau thu deihnate hangin ah minam nasem makaite hi taleh hawmthawhna tuamtuam om ahih manin tuate gensiatna tungtawnin ah tu laitakah i makaite social media tua kigenkhia hi, a kigensia ci ni. Pu Peter, nang hong zom lai ding na hia? Aw, hei. Denin sorry peuhmah ei maw. Ka lai hong kibat in ah. Den ai yen i maban zom toh ni in ah, zom toh lai ni in ah. I makaite pen tua dan in ah mawhsiat ciat lo ding hi hang. Mawte, hun khat lai in ah i makaite mah tawh hoih taka pai khawm hi hang a. A taikhia pen kuate hiam cih leh eimah hi hang. Makaite in hong hawlkhia a, a tai, a paikhia hi peuhmah lo ahih manin ah. Makaite tawh kithuahthuah kim lai. Mate, ZPCC sungah om kim lai pen thu le la tuamtuam tawh. Mate, makaite kheng in ah thu i vaihawm nop hangin ah i ngaihsutnate hong kibang lo in a tawptawpna ah khatvei khut khial khin ta, khut lawk khin ta ahih manin ah, makaite i khut sungah, makaite vaihawmna sungah ut nawn lo in ah a taikhia na hi uh hi. Tua ahih manin ah tu laitaka ZPCC makaite in ah kuamah thu dong nuam lo, kuamah tawh paikhawm nuam lo hi ci a, a mawhsaksakte in ah hoihtakin hong ngaihsun pha un. Kua hiam makaite tawh a kiho nuam lo? Mate, makaite in ho nuam lo het lo in makaite in ah ZPC tua C media sungah zong lai kikha ciangin ah hong kigengen a. Tua hun ciang zong bang kigen hiam cih leh, Zogam le Zomi a ding ZPCC ah hong kihel un, hong pai un ci-in ah hong kihualkam den napi in ah. Ahi zongin ah kuamah hong pai nuam het lo in ah, hong kisamsam in, hong kisamsam in ah kuamah hong pai nuam lo napi in ah, a kawm lakah comment na khawng zong online social media sung pan ahi zongin ah makaite in kuamah thu kumpih nuam lo, kuamah thu mang nuam lo. Mi thu, min i thu hong man nop a i deih a leh, i thu hong man ding i deih a leh, en makaite thu mang ding, mi thu mang masa ding. Tua kisam hi. Tua ahih manin ah tua bangin ah kuamah kimawhsak nawn lo ding hi hang maw. Na kigengen le, na kigengen le makaite na mawhmawhsak a leh nangmah mah a kikoko, nangmah na gitna lohna a kigengen na hih manin ah Zomite kuamah peuh i makaite nungzui siam ding kisam, kihanthawn phapha hi hang. Huate zong 2002 lai, 2000 lai in ah huate zong amau, a makaite uh thu mang het lo in ah, makaite uh in a cih bangbang mang het lo in ah, ahi zongin ah a makaite uh a gelna hong tangtun tak ciang tu Kupai Auk Cho Khuan khong ngah ciangin ah huate zong tu nuam mahmah in kuamah gamdang ah lengkhia nuam lo, sum zong nuam lo zah dongin ah nuamsa mahmah uh hi. Tua ahih manin ah tu laitakin makaite na hawmthawh mahmah hang, ni khat ni ciang makaite i a kipiakkhiatna, a sepkhiatna gahte na muh, i muhkhiat ciangin ah tu laitaka a kokote pen ni khat ni ciangin ah panmun deih a makaite tuh nuam a, makaite i bangci a mai en nuamin hong kituh ding, hong phui ziahziah ding na hih manin ah tua ma hong tun ma-in tua zumna mate, na maitang uh belmang na nuh ma-in ah manlang takin ah hong kikhel unla, makaite tawh khut kilen khawm ni, kalsuan khawm ni. A pil pen a siam gensa mah bangin ah hih lai-a na semsem thu gengente pen a pil pen a siam pen hi peuhmah lo. Kei zong ka thu ka gengen hangin hong ho mahmah pawlkhat zong om hi maw. Nidangin ah ZPCC palai panin ah i koih ahi, bang hi a, Australia khawng panin ah palai pawlkhatte khawng zong hong bang khat pianin ah, ahi zongin ah note i huatna hangin ah, note muhdahna hangin ah kei khawl peuhmah lo ding hi. Ka man loh ciang ka tut leh, ka tut kei leh cih loh buang, kei pen khawl peuhmah lo ding hi. Ka gen nopte gen ding a, ahi zongin ah ka gen khialh ka sak khialh a om leh hong maisak un. Deihsakna tawh kong gen khak a om a leh tuate lak theihte na na laksak un, ci-in ah makaite thu mang ding. Moses thu a mangte Kanaan gam tung hi maw. Moses thu mang lo a mate, a ut bangbang a Moses in ah mual tungah thungetna nei in ah pai laitakin ah, thukham suangpi la-in a pai kal in ah a nautangte in ah, milim khawng na bia in ah Moses thu na mang lo in ah a na om manin ah tua thu mang lo milim a bia teng khempeuh pen gul nguneiten tu in ah si in ah a tupna uh Kanaan gam tung lo in ah lamkal ah si mang hi. Ahi zong Moses thu mang, Pasian thu a mangte pen Kanaan gamah nuamtakin tung hi. Tua ahih manin ah Pasian hong piaksa hi, Moses banga hong piak ahi makaite mate, sathau hong nilhsaksa hi makaite thu mang lehang ni khat ni ciangin ah i tupna tung veve ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni a kipan Pasian a khatna koih in ah tua khit teh makaite zahtak ni. En zong makaite i zahtak leh ni khat ni ciang ei zong makai i sep ciangin ah mi in hong zakta ding a, i nautang i nungzuite in hong zakta ding hi. Na vawh bang na at ding hi a cih mah bangin ah nang thu hong kimang ding na deih leh nang zong makaite thu na mang in. Nang tunga hong kibawl ding na deih bang mi tungah na bawl na cih mah bangin ah nang thu, nang makai na sep ciangin na nung hoih taka hong kizui ding na deih leh makaite thu hoih tak na mang in ci. Tua teng tawh hong khum ning ei, lungdam ei maw. Gen selsak sel a om leh ngaihdam bawm man a kiatsak vo. Lungdam ei, bye bye. Zak.